níos fearr. Tá buachaí an bhád níos fearr na cholíní. Cool. Yeah. Tá sí mar géine. Yeah. Níl buachaí chumá na cholíní mar tá siad leidiránach. Ceapan siad go siad cócúil. Tá siad ro garbh. Tá buachaí anna crusta agus tá siad le dránach agus smelly. Cumid níos tapúla. Tá man sí sláidir freisin. No, níl sib. Tá buachaí anna, Tá cholíní a bhád níos muile nach buachaí. tá muid níos dathúil. Níos agratha. Agus níos fear ag sport agus níos cardio. Ní bí na cholíní cócrusta. Agus tá muid na canáta. Aibrín muid níos airde mar fearn. Maar met zijn boegen. Níos tough. Tá siad i gcónaí ag brúil daoine san aig. Agus tá man sí C.L.U.B. No, níl sib. Maar tú muid úcailí. Tú muid úcailí búcailí. Boekeli. First of the cheers gonna finals. No. 4 months out. Ha. Níl cean dómh níos tapúla níl cean dómh níos mile tá si just ar cóscóir. Is yeah, déanaan sin ciú.